Good Morning ASEAN ช่วงสายตรงอาเซียนครับคุณผู้ฟังครับตอนนี้สายตรงอาเซียน Kirsten พร้อมในสายครับค่ะ Good morning Kirsten Good morning Good morning ครับ How are you Kirsten I'm well thank you Yeah we are doing great too and so you have a brand new president right Yes that's right for the first time we have a female and Muslim a Malay Muslim president What does it mean to Singapore politics The president is kind of a ceremonial role with a few powers so the actual most of the political powers with the prime minister and so it doesn't have a huge change on Singapore politics but it is also a symbol of kind of diversity and progress to have a female president and a Muslim president. We haven't had a Malay Muslim president since 1970, so it's been a long time. Okay, so there are many firsts. Yes. But however, like people are very unhappy actually because of the way that it was done. It's one thing to have your first female president, but the way this election kind of unfolded was just made people very unhappy. So first, from last year and the beginning of this year, the government changed the presidential election rules. So we have the presidential election every 6 years, and this year they changed the rules to say that they are going to first increase the criteria about who can stand. So like if you're from the private sector, if you're like a business owner, they used to say you have to be kind of a senior management in a big company, and they raised that limit from about I think $100 million to $500 million in shareholders' equity. So that's the size of the company that you have to be the chief executive of, and that makes it even more difficult to qualify. Or if you're from the public sector, if you've been an attorney general, speaker of parliament, or minister, then you can qualify. And on top of that, to make it even more difficult, they implemented this new model that says if for 5 terms you don't have a president of a particular race, the next term, the 6th term, the election will be reserved only to candidates of that race. And that meant that this election, only Malay candidates could stand. And that already made people unhappy, but then three candidates wanted to stand, and 2 of the businessmen, they were disqualified because their companies were not big enough. And so Halima Yaakob became president by default. There wasn't even a vote. Yeah. But I wonder why the others who are not qualified, they didn't know beforehand that they're not qualified. Why did they apply? So they knew that their companies were not big enough, but then the rules also do say that the president election committee can choose to qualify you and let you run, even though you don't meet that criteria. They can make their own assessment and choose to let you run. So they thought that they would try, and there was this kind of hope that even though they didn't have that criteria, they would be allowed to run, so that there would be a vote for people. Even those 2 who are not Malay, they still So all 3 of them were Malay. All 3 candidates were Malay. Right. So in your point of view, it was ridiculous or unusual, right? For not having the election. It's not actually it's not unusual that a presidential election had a walkover, but people were just very unhappy because firstly they weren't very happy with the change in the rules, and then they weren't happy with disqualifying the other 2 candidates. It was seen as a big show by the PAP government to get
Halima Yacob, who is their favorite candidate into the presidency. So people felt like it was just all for show and that there was never meant to be an election. And so there was a lot of unhappiness, there was a lot of negative sentiment. Online they said, the negative sentiment spikes when they announced that the other two candidates would be disqualified, and people have been very unhappy about it. Mostly people feel that they need their right to election, right? Yeah, so people felt that there should have been an election, even though there are a lot of people who were already very unhappy with the rule change before. They still felt that there should at least be an election. Okay. Right. So your first female president is completely a political symbol, right? From your government or something like that. So it's a pity because it's actually very important and significant to have a female president, but it's kind of been overshadowed by the amount of unhappiness over the way that this whole election this year has been managed and kind of how things have developed. Well, are there any surveys conducted to find out whether or how many percentage of people who are happy or unhappy with the new president? There's not been a full opinion poll yet, but some online studies, they say, if you monitor the online opinion, the negative opinion on the Monday when they said that the two other candidates would be disqualified, the negative opinion went to 83%. Wow. And so it was very, people were very unhappy. And then in the weekend there was a protest, a kind of, they called it the silent sit-in protest, where people gather in the park. And there were about 1,000 people. 1,000? Which is quite significant for Singapore. It's not the largest, but it's not bad for Singapore in terms of protest size. But as for Singapore politics, such things are not new thing, right? No, so for like walkovers, they're common. And with the presidential elections, yes, there have been walkovers. Actually, it was only the last election in 2011 that was very hotly contested. But for her being a female and also a Malay, it's okay for people for that, right? I mean, apart from the election thing. Yes, there are some people who are unhappy, but I think it looks like they're still in the minority. Most people, even though they're unhappy about this election, have said that it's not about Halima Yacob, who actually is quite popular when she was MP. It's not about her. It's not about the fact that she's Malay or Muslim. It's really the way that the whole election was handled. Okay, they are unhappy with the process. It's not about her. It's about Singaporean was not able to choose, right? Yes, that's right. Am I right? Yes. Well, so the protest is still going on, or it stopped? No, already? it was just for the afternoon. Okay. Yep. And what about Halima Yacob? Did she say anything about that? She was asked about the unhappiness, and she just said that she hopes that she could be a president who will serve all Singaporeans, and that she'll focus on that. And a lot of indications say that she could actually be a very good president because she was quite popular and people liked her, and she worked hard when she was a member of parliament. But just her presidency will always kind of be a bit tainted by the unhappiness of the process. Okay. Thank you very mumuch, Kirsten. Thank you for joining us this morning. Thank you. Have a nice day, Kirsten. Have a nice day. Goodbye. ครับ Bye. คุณผู้ฟังครับนี่คือคริสเซนฮานจากทางสิงคโปร์นะครับคริสเซนฮานก็คืออะไรที่เป็นเรื่องของ
การเรียกร้องความถูกต้องเรื่องของสิทธิเสรีภาพเนี่ยในบรรดานักข่าวเรานั้นต้องนึกถึงเคอร์เซนก่อนเคอร์เซนจุดยืนชัดนะครับคือที่ผ่านมามีประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสิงคโปร์แล้วก็เป็นมุสลิมด้วยแต่ว่าเป็นแบบได้ตั๋วเลยตั๋วตกอยู่ที่เธอเลยเพราะว่าแคนดิเดตหรือว่าผู้สมัครอีก2คนคุณสมบัติไม่ผ่านค่ะโดยที่จุดประสงค์เลยที่เราคุยกันในวันนี้คือมันไม่ใช่เกี่ยวกับตัวผู้หญิงคนนี้เพราะผู้หญิงคนนี้ก็ได้รับความนิยมคนรู้จักเธออยู่แล้วแต่มันอยู่ที่อีกครั้งที่คนสิงคโปร์ก็ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกตั้งไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ผ่านแมนเดตของประชาชนค่ะก็มีการไปสำรวจความพึงพอใจคือมีสำรวจแบบออนไลน์นะคะแล้วก็ปรากฏว่าพบว่าคนที่เขาไม่พอใจกระบวนการแบบนี้เนี่ยมีถึง 80% นะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากทีเดียวแล้วก็มีการประท้วงกันด้วยแต่ว่าก็ประท้วงกันแบบสงบนะคะเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนมาร่วมเป็นพันเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นในสิงคโปร์สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถามว่าไม่พอใจอะไรในการส่วนตัวของนางฮามิลายาคอบหรือเปล่าไม่พอใจในคุณสมบัติของเธอเองความเป็นมุสลิมความเป็นมาเลย์หรือความเป็นผู้หญิงหรือเปล่าก็ไม่ได้มีประเด็นในเรื่องนั้นนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เธอรับตำแหน่งนะคะเป็นสสหรือว่าทำหน้าที่ในรัฐสภาเนี่ยเธอก็ได้รับความนิยมชมชอบแล้วก็เป็นคนทำงานดีตั้งใจทำงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวบุคคลแต่ว่าเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆที่มาถึงจุดนี้ได้ประธานาธิบดีมาโดยที่คนในประเทศเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมก็เลยทำให้เกิดความไม่พอใจนะคะกับกระบวนการและผู้ที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการนะครับโดยที่เห็นไหมต่างประเทศบ้านเขาอย่างสิงคโปร์ที่เรามองว่าเอาละก็เจริญแต่ว่าเขาก็มีความเฮี้ยบของเขานะฮะคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งตั้งหรือมาจากการเลือกตั้งเถียงกันทุกที่นะบ้านเราก็เถียง แต่งตั้งเลือกตั้งแต่งตั้งค่ะก็พอคือบางส่วนเขาก็บอกว่าก็ให้โอกาสเธอทำงานแล้วกันเพราะว่าน่าจะเป็นประธานาธิบดีที่ดีนะเพราะว่าที่ผ่านมาผลงานของเธอก็ดีนะคะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบนะคะอย่างไรก็ตามแล้วเป็นเรื่องประเด็นที่ว่าคือมาแบบไม่ได้เลือกตั้งหรือว่าเรื่องของการไปเพิ่มคุณสมบัติต่างๆสำหรับคนที่จะมาสมัครเป็นประธานาธิบดีให้มันยากมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คนจำนวนมากที่ไม่สามารถที่จะผ่านคุณสมบัติได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะแล้วก็ถามเธอด้วยว่าแล้วทำไมบางคนที่คุณสมบัติไม่ผ่านเนี่ยก็น่าจะรู้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าทำไมถึงมาสมัครเธอก็บอกว่าคือจริงๆแล้วมีในส่วนของดุลพินิจด้วยที่ทางกรรมการเองเนี่ยก็อาจจะใช้ดุลพินิจได้แม้ว่าคุณสมบัติบางข้อไม่ผ่านก็เลยหวังไงว่าอาจจะมีลุ้นอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาแล้วก็คือถูกตัดด้วยเรื่องของคุณสมบัตินี่แหละนะคะด้วยประการชนนี้นะครับจากสิงคโปร์คลื่นข่าว 100.5 MCOT News Network